На будаўнічай пляцоўцы актыўныя работы. Крок за крокам узводзяцца новыя паверхі. Падрыхтоўчая стадыя будаўніцтва пачалася яшчэ ў мінулым годзе, а сёлета ў ліпені прыступілі да другой чаргі. Работы вядуцца сіламі аб'яднання «Брэст-Аблсельзбуд». На данном этапе сейчас завершается возведение каркаса здания, подводятся инженерные сети. Для дальнейшей, по декабрю месяцу у нас уже будет впущено тепло и будет производиться дальше отделочные работы зимой. Отдельно по зданиям уже завершена полностью каркас здания женской консультации, где сейчас производится, уже приступили к работам по вентфасадам. Комплекс складаецца з трох аб'ектаў: будынкаў дзіцячай і дарослай паліклінікі і жаночай кансультацыі. Сума работ на сёлета 16,6 мільёнаў рублёў з рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў. Дзіцячая паліклініка будзе разлічана на наведванне 600 маленькіх пацыентаў у дзень, дарослая на 500, а жаночая кансультацыя будзе прымаць да 190 наведвальніц. Паліклінікі будуюцца ў маналіце, а вось кансультацыя ўзводзіцца з ужываннем цэглы. Комплекс является уникальным, он обслуживает, естественно, все слои населения непосредственно, которые у нас здесь проживают в городе Бресте. И над строительством этого объекта трудится 9 организаций всего нашего объединения субподрядных. Планируем закончить кирпичную кладку по женской консультации к 20 числу этого месяца и приступаем к кровельным работам непосредственно. Параллельно ведутся работы по инженерным сетям, отделочным работам, установке столярных изделий по этому объекту. А по каркасному монолитному каркасу планируем закончить работы к концу текущего года. Далей аддзелачныя работы. У наступным годзе будуць абмяркоўвацца пытанні пастаўкі медыцынскага абсталявання. Усе яны плануюцца па лініі Міністэрства аховы здароўя. У эксплуатацыю комплекс мяркуецца здаць у кастрычніку 2022 года. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, тэлерадыёкампанія «Брэст».